Kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye ijya nino mu makungu ya kure. Mwe mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari ijya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, bari ijya nino ku mugabane wa Aziya, mwese mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyaziya nyine, abari ku mugabane w'Abanyaburaya, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu bumanuko muri Zambia, mwese mudukurikira muherereye mu gihugu c'uburengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu vyayangaye mu mugambwe CNL, mugambwe utavuga kumwe n'ubutegetsi. Umutama Agathon Rwasa kuri ubu ngubu ngo arageramiwe. Injyane zikomeye cane muri uyu mugambwe zaciye zitegurwa, zirapangwa neza, ubugambanyi burakora. Ubugambanyi simusiga bwarakozwe muri Ntare Rushatsi, mbere no mu mugambwe CNDD FDD niho haciye hategurwa neza ukungene umutama Agathon Rwasa batamwikijije batazobabona amahoro, batazosubira kuronka ibibanza nk'ivyo bafise mangaya mu butegetsi bwa CNDD FDD, ubutegetsi bwa Gitega, ubutegetsi bariho kuva mu mwaka w'2005. Amakuru rero dufise, umutama Agathon Rwasa arageramiwe, ubwoba burimo bwamwishe, intuntu irenda kumuhitana bivanye n'uko yambuwe umugambwe, kandi kwishikamangaya akaba nta muntu wo kwitura afise. Ntiyakitura umukuru w'igihugu, reka reka, kirazira. Ntiyokitura umushikiranganji, reka ntibishoboka, niwe yagambanye kurusha abandi. Ntiyoja mu bushikiranganji bw'intebe, umushikiranganji wa mbere muri guverinoma, nawe ntaco yokora. Ntiyoja no mu nteko, inama nshingamateka, ngo ashikeyo bagire ico bamufasha. Benshi bari muri iyo nama nshingamateka na nkenguzamateka bose nabo mu mugambwe CNDD FDD, kandi baramutse bagiye gutorwa, itegeko rikingira umugambwe wa CNL ntago boritora bivanye n'uko bari mu mugambwe wa CNDD FDD. Ntago ico kiyumviro catorwa canke ngo kironke amajwi canke abagishigikira ku mubare canke ku gitigiri co hejuru. Ivyo rero birateye ubwoba, birateye agashavu. Agathon Rwasa arabona ko agiye kwambugwa atakirengera, atakivugira afise, ata n'umwe amuvugira, atawamurengera, n'ubutungane ntibwo murenganura. Agathon Rwasa arabandanya kuvuga ko iki gihugu ariko arakigorerwamwo. Mbere yatsinze amatora yo kuba umukuru w'igihugu c'u Burundi ngo atware igihugu aje muri Ntare Rushatsi, biranka, abadede baca biba amajwi, amatora aribwa. Agathon Rwasa yitura ubucamanza, yitura sentare. Mu gushikayo baciye baca urwangondagonde, bashigikira ko CNDD FDD ariyo yatsinze amatora, ariyo yatahukanye intsinzi muri ayo matora. Ivyo vyose vyaraboneka ko harimwo ubugambanyi, harimwo akagambane gakomeye cane muri uyu mugambwe CNDD FDD, kugambanira umutama Agathon Rwasa yari asanzwe arongoye umugambwe CNL. Mu kubona ko rero Agathon Rwasa abandanya kubaka umugambwe akawukomeza. Babonye ko benshi ngaha mu gihugu c'u Burundi bazova muri CNDD-FDD, iboneka ko iriko irakora amabi, ukunyuruza, ukwica, ukwihagira amatongo y'abanyagihugu atandukanye, ukwicisha abenegihugu inzara, ukubura akazi, ivyakabaye bitunga abenegihugu bakabinyegeza, akaba aribo baca bavyikuriramwo ayabo, ukubura kw'igitoro, ukuzimba kw'ibifungurwa n'ibidandazwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyose bihanze Uburundi, ingorane z'abanyagihugu zigaruka kuri ba banyagihugu bato batoyi nyine, kuko ntago bigera kuri ba kizigenza, izo ndongozi zikomeye cane, abo bakomeye bo hejuru ntibibashikako. Ivyo rero abanyagihugu bakaba bari kubona ko ata muntu azosubira kuja inyuma ya CNDD FDD, ahubwo bagomba kuja inyuma ya Rwasa bakamutora kugira ngo azahure igihugu c'u Burundi, kuko ngo biraboneka ko kigeze ahatemba. Umukuru w'igihugu ariho ubu, Varisito Ndayishimiye, barabandanya kuvuga ko igihugu agishikanye ahatemba. Ivyo rero bikaba ari muri bimwe vyatumye babona ko umugambwe wabo CNDD FDD ushobora kutazotsinda mu matora, bagaca bashaka ukungene bakarondera ukungene bagomba gusambura umugambwe CNL, umugambwe wa Agathon Rwasa. Kugira ngo bawusambure rero, atakindi bagomba gukora ni ukuraba ukungeni Agathon Rwasa agomba kuzimanganywa muri politike, bakamushira ku ruhande akigirayo. Kimwe bagomba gukora kwari ukumugandagura, ikindi kwari kumufunga. Agathon Rwasa nawe yaraciye abivuga ukungene barondera ukungene bashobora kumugandagura, ariko ngo agatwe ke baragahize baragaheba. Mu kubura ako gatwe bagahevye, baciye batangura umugambi w'ukungene bashobora kuzomupfunga. Mbere Nestor Girukwishaka, bavuga ko ariwe yatowe mu mabanga yo kurongorwa la CNL, ariko ntiyatowe kuko yashizwe ko yaragenwe n'imbonerakure zarungitswe na CNDD FDD, zija ngaho mu kibanza cari citiriwe ko ari ic'ikoraniro kaminuza ry'umugambwe, baca bajayo. Abagomba kwitaba abandi ba CNL ba nyabo, CNL nyankamugayo, bipfuje kwinjira ngaho muri ico kibanza, baraciye bankigwa, barapfungwa, abandi barahagarikwa, abandi birizwa ku zuba bicaye hasi ari abashingamateka. Ivyo rero vyabaye ngaho ngo biraboneka ko ari ivy'ubutegetsi bwa CNDD FDD, umugambwe nyine uri ku ntwaro utwaye igihugu cacu. Nivyo baciye biyumvira, bahimba ukungene Agathon Rwasa agomba gupfungwa. Uyo rero Nestor yatowe ngo yaciye yiyibisha ari kumwe n'igipolisi, babomoye ingoro, bakuramo ibikoresho vyose, imashini nyabwonko, utubati, intebe z'amadiva n'ibindi bitandukanye, ibikoresho umutama Agathon Rwasa yari asanzwe akoreshwa ngaho muri ivyo biro vy'umugambwe wa CNL. Hama ivyo bikoresho vyaciye bibura rero, batanguye kuvuga ko bazobigereka kuri Agathon Rwasa, hama Agathon Rwasa akazoja kwisigura, akazojanwa mw'ibohero, kuko ivyo bikoresho ntazopfa abibonye, izo mashini nyabwonko n'ivyarimwo, ivyo izo mashini zari zinyegeje, amabanga y'umugambwe, ibikorwa vy'umugambwe n'ibindi bitandukanye mu mugambwe. Bakabona ko rero nibamwagiriza ko yivye ivyo bikoresho, bazomuca bamujana muri sentare, kandi sentare izoca imucira umunyororo uzomara igihe kirekire, igihe kininiya. Ivyo bikazobaha garantie yuko CNDD-FDD izoba yaravuye mu matora, hama Agathon Rwasa bakabona kumurekura. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya gushika ko, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'iginyamazuru, fyonda s'abonner. Hama uraca ujya ngaha iburyo, urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushika ko aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Ugize iciyumviro kandi utanga canke ushikiriza, woca uja ngaho hasi muri commentaire, ugaca ushiramwo commentaire yawe canke iciyumviro cawe.